zoo nej txhua tus, tseem tsis tau hais nyob zoo rau neb, ntawm no thiab los ntawm no kuv thiaj hais nyob zoo rau nej. Es kuv tsis tuav nej ib tug twg lub npe li na. Hnub no yog yus muaj Vajtswv thiab thiaj coj tau sawv daws tuaj sib ntsib ua ke. Hnub no ib hnub sawv daws muaj kev zoo siab ua ke. Ua ntej ntawm peb yuav nkag soj ntsuam Vajtswv txoj lus, peb sawv daws koom siab thov Vajtswv ua ke yom rau lub sij hawm no no. Vajtswv yog peb leej txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej, tus muaj hwj chim loj kawg nkaus thiab zoo kawg nkaus, tus npau txoj kev hlub. Hnub no peb cov ntseeg thiab cov kwv tij phooj ywg txhua tus tseem zoo siab tuaj sib txoos ua ke, es tuaj qhuas koj lub koob lub npe thiab yuav noj ib pluag mov ua kev zoo siab. Es thov koj foom koob hmoov rau peb cov ntseeg thiab cov phooj ywg txhua tus kom hnub no peb sawv daws puav leej txais txoj kev kaj siab. Es txhua yam ntawd me nyuam taij thov lub sij hawm no thiab tuav Tswv Yexus koj lub npe zoo kawg nkaus thov. Amees. Es kuv coj peb mus nyeem Vajtswv txoj lus thiab yuav mus soj ntsuam Vajtswv txoj lus ua ke rau lub sij hawm ntu Noel no. Saib Vajtswv txoj lus no nws yuav qhia peb dab tsi. Kuv muaj ib yam yuav pab tau peb. Coj peb mus nyeem ua ke. Nyob rau ntawm 1 Kauleethaus tshooj 13, nqe 13. Yog nej nyeem nyeem Vajtswv txoj lus mas nej paub nqe no lawm thiab. Kuv muab rho nyeem thiab los txhais rau peb txhawb lub sij hawm peb ua Noel no. Mas nyob ntawm 1 Kauleethaus tshooj 13 nqe 13, nws hais li no, nim no tseem muaj peb yam uas yuav nyob mus ib txhis. Peb yam ntawd yog kev ntseeg, kev cia siab, thiab kev hlub. Tiam sis kev hlub yog yam tseem ceeb dua ntais huv tib si. Kuv muab nqe ua lus kub no lub ntsiab lus tis tias peb yam uas yuav nyob mus ib txhis. Peb mus tham txog peb yam uas nyob mus ib txhis. Mas Vajtswv txoj lus ntawm no nws hais txog peb yam uas yuav nyob mus ib txhis: kev ntseeg, kev cia siab thiab kev hlub. Tiam sis nyob ntawm peb yam ntawd mas kev hlub yog yam uas tseem ceeb dua ntais huv tib si. Es peb yuav mus tham, peb mus soj ntsuam saib yog vim li cas kev hlub thiaj tseem ceeb dua ntais huv tib si. Thiab peb yam uas yuav nyob mus ib txhis ntawd na, lub sij hawm peb ua Noel no puas yog peb ua qhia txog peb yam no thiab? Tswv Yexus nws puas yog tus uas Vajtswv txib los pub peb yam no rau peb thiab cov ntseeg? Ces kuv coj peb mus peb cov no. Yam uas nyob mus ib txhis no mas nej tsum paub no hais tias txawv yam uas nyob ib ntus. Nyob ib txhis no mas yog yam uas tsis paub txawj ploj txawj puas, tsis paub kawg li. Ib txhis no mas tsis paub txawj tuag li, tsis txawj xeb li, tsis lwj li. Ho yam uas nyob ib ntus no mas yog yam uas nws txawj puas txawj ploj mus. Txawv na. Peb yam uas nyob mus ib txhis no mas yog peb yam uas yeej tsis txawj ploj thiab yeej tsis txawj lwj puas li no. Mas kev ntseeg, kev cia siab, kev hlub mas nws txawv ib yam li tias txawv kev dag. Kev dag mas nej paub tias kev dag mas tsuas dag ib pliag xwb, dag ib ntus xwb, yeej yuav ploj mus. Tiam sis mas kev hlub thiab kev ntseeg, kev cia siab no mas nws yuav nyob mus ib txhis li. Tus neeg uas muaj kev ntseeg, muaj kev cia siab thiab muaj kev hlub mas sawv daws yeej nco ntsoov nws. Ib tug neeg zoo mas sawv daws yeej tsuas nco txog tus neeg zoo tej txiaj ntsig lawm, nws lub npe mas yeej nyob mus li li yeej tsis txawj ploj li. Tiam sis tus neeg phem no mas ib ntus xwb yeej tsis hnov hais txog nws li. Saddam Hussein, Gaddafi no nej tsum pom tias tsis ntev zuj zus ces yeej tsis muaj hais txog nkawd lawm. Tiam sis ib tug neeg zoo, tus neeg ncaj ncees mas ib tiam dhau ib tiam mas lawv yeej hais txog nws tau li. Thaum hais txog txoj kev ua zoo ces lawv nco txog nws. Yam uas nyob mus ib txhis no yam uas yeej tsis txawj ploj, txawv yam uas nyob ib ntus no. Zoo li lub neej sab nqaij tawv thiab sab ntsuj plig. Lub neej sab nqaij tawv mas peb ua neej nyob ntiaj teb no mas, txawm nej ntseeg thiab nej tsis ntseeg no peb yuav mus pab ua av lawm, peb tsuas nyob ib ntus. Tiam sis mas rau sab ntsuj plig no mas peb nyob mus li li, tsis paub txawj tuag li, nyob ib txhis. Mas yam uas muaj nyob ib txhis, qhov uas nyob tau ib txhis no, yam khoom yuav muaj nyob tau ib txhis no mas yog vim nws muaj kev txuas thiab muaj kev cog rau ntawm Vajtswv. Vim tias Vajtswv no nws yog tus uas muaj sia ze nyob mus ib txhis. Txhua yam uas txuas rau ntawm Vajtswv ces yeej muaj nyob mus ib txhis li. Vajtswv nws muaj peb yam no. Vajtswv no nws muaj kev ntseeg, kev cia siab thiab muaj kev hlub. Nws ua neej muaj peb yam no. Mas peb yam no thiaj nyob tau ib txhis, vim tias peb yam no yog peb yam Vajtswv muab rau peb, thiab yog peb yam uas muaj kev txuas rau ntawm Vajtswv. Peb yam uas hais ntawm no mas nws qhia txog tus ntseeg Vajtswv. Hais tias tus ntseeg Vajtswv mas nws yuav tsum yog tus uas ua neej muaj kev ntseeg, muaj kev cia siab thiab muaj kev hlub. Mas Vajtswv yuav pom peb txoj kev muab siab npuab Vajtswv na los ntawm peb yam. Vajtswv yuav muab peb saib, yuav txiav txim rau peb thiab yuav ntsia peb tias peb puas yog ib tug ntseeg zoo. Vajtswv saib peb yam no xwb ces Vajtswv yeej paub tias peb yog ib tug ntseeg zoo los tsis yog ib tug ntseeg zoo. Mas yog peb tsis muaj peb yam no ces peb yeej tsis yog ib tug tias muab siab npuab Vajtswv ntag. Yus ib tug ntseeg Vajtswv yus yuav tsum ib tug muaj kev ntseeg, qhia tau tias yus yeej ntseeg Vajtswv thiab yus lub siab yeej ntseeg. ntseeg Vajtswv, thiab yus ib tug yeej muaj kev cia siab rau Vajtswv thiab. Thiab tsis tas li ntawd yus yeej muaj txoj kev hlub uas Vajtswv qhia rau yus thiab kom yus xyaum, kom yus paub hlub lwm leej tus ib yam li Vajtswv qhia yus ntag. Mas nyob ntawm peb yam no mas Vajtswv txoj lus tias kev hlub yog yam tseem ceeb dua ntais ntawm peb yam huv tib si. Yog peb saib txoj kev hlub tseem ceeb dua kev ntseeg thiab kev cia siab no ces peb thiaj li tuav tau taub txog Vajtswv kev zoo. Vim tias peb mus tib zoo saib mas kev hlub mas yog yam uas qhia tseeb tshaj plaws txog ntawm Vajtswv tus kheej. Vajtswv nws yog kev hlub. Vajtswv yog tus xub hlub peb os. Mas nyob rau ntawm peb yam ntawd mas Vajtswv mas nws yog tus ris lub meej mom tias nws yog kev hlub. Peb mas peb tsuas yog cov ntseeg thiab cia siab rau Vajtswv xwb no ces peb tsuas yog kev ntseeg thiab kev cia siab. Kev hlub mas ua thawj coj rau kev ntseeg thiab kev cia siab na. Tus neeg muaj kev hlub mas nws yeej muaj kev cia siab thiab kev ntseeg nyob hauv nws li lawm. Mas kev hlub mas ua thawj coj rau kev ntseeg thiab kev cia siab. Kev ntseeg thiab kev cia siab mas tsuas caum kev hlub qab xwb. Kev hlub mas tseem ceeb tshaj plaws li. Txawm nej yuav ntseeg Vajtswv, nej tias nej muaj kev ntseeg, nej muaj kev cia siab rau Vajtswv, tiam sis yog nej tsis muaj kev hlub na, ces tsis muaj qab hau na. Txawm nej thov Vajtswv nej qi muag tag li los tig nrab qaum no, nej cia li ua neeg phem. Nej ua tus ntseeg kawg nkaus li, cia siab mas qi muag tag rau Vajtswv, tiam sis mas nej twb tsis hlub nej tsev neeg. Ces qhov kev hlub nws yuav qhia kiag rau luag pom tias nej lam ntseeg xwb na, nej lam cia siab xwb, nej tsis yog ib tug neeg ntseeg Vajtswv tiag, vim tias nej tsis muaj txoj kev hlub ne. Kev hlub mas yog qhov tseem ceeb tshaj plaws li os. Kev hlub mas txhua yam uas peb ua los ntawm kev hlub mas thiaj yuav muaj nuj nqis. Yog peb ua los ntawm kev ntseeg thiab kev cia siab xwb, yeej qhia tsis tau tias peb yog neeg ntseeg. Tiam sis txhua yam peb ua yog los ntawm kev hlub mas muaj nuj nqis rau lwm leej tus lawm. Yog yus tias yus ntseeg Vajtswv na, yus twb tsis hlub yus tsev neeg na, muaj qab hau dab tsi? Yog yus tias yus mas hlub kawg kiag lwm leej lwm tus, yus rov tua yus tus kheej li lawm, qhov no yog kev dag xwb. Koj rov txo koj txoj sia puas yog kev hlub tseeb mas koj twb rov tsis hlub koj tus kheej li. Vim zoo li cov terrorist nej xav ntshe tias lawv mus caw nplog lawv dhia lawv tuag tag, lawv mus nrau lub tuaj ua lawv lwj tag, lawv yog neeg muaj kev hlub no tsis yog. Cas lawv tsis mus tua lawv ib leeg, lawv tom tiaj suab puam lawv explode lawv ib leeg, lawv mus muab tej me tub me nyuam tej neeg innocent tua nrog lawv na, tsis yog kev hlub no, yog kev vwm. Txawm yus muab yus lub cev yus coj mus rau lwm tus muab hlawv tag kub hnyiab tag los yog yus tsis muaj kev hlub na, tsis muaj qab hau dab tsi. Txawm nej hais txhua yam lus nyob ntiaj teb no nej paub tag nrho, nej muaj kev txawj ntse kawg kiag los yog nej tsis muaj kev hlub na ces nej pab tsis tau nej tsev neeg dab tsi, nej ua tsis tau ib yam dab tsi zoo rau lwm leej tus. Txawm nej yuav txawj ntse npaum li cas na, yog nej tsis muaj kev hlub na, luag yeej tsis pom ib qho tias nej zoo li lawm. Qhov luag yuav pom tias nej zoo vim tias nej muaj lub siab hlub luag. Nej saib taus luag, yam dab tsi los nej pab tau luag. Zoo li ntawd, kev hlub tseem ceeb. Yog vim no coob tus lawv saib kev hlub tsis tseem ceeb, lawv thiaj li qaug rau txoj kev noj haus tias, lawv xum hais tias noj nqaij txhiab nqaij ci nyob nrog kev sib ntxub zoo dua li nyob nrog kev sib hlub. Tiam sis tsis yog na, kev hlub tseem ceeb dua. Nej puas paub tias tej neeg txom nyem lawv noj nqaij, noj kua zaub tsuag, lawv tias noj kua zaub tsuag nyob nrog kev sib hlub zoo dua li noj nqaij txhiab nqaij ci nyob nrog kev sib ntxub. Tej no twb qhia tau tias kev hlub tseem ceeb tshaj plaws li lawm cov ntseeg. Kev hlub yog yam uas tias yuav qhia tiag tiag tias nej yog ib tug neeg zoo, nej yog ib tug phim, ntxim phim yog Vajtswv me nyuam. Luag tej yuav tsis pom tias nej ntseeg Vajtswv, nej tuaj peb hawm heev lawm nej yog ib tug ntseeg Vajtswv tiag. Luag yuav saib tias ua li nej puas hlub, ib nej puas hlub nej tus txij nkawm, nej puas hlub nej tsev neeg. Yog nej tus txij nkawm thiab nej tsev neeg nej twb tsis hlub na ces tus qhua sab nraud ces tsis cas pes hais li, nej lam ua plhu xwb, nej lam ua comedy xwb, nej ua hlub lawv kom lawv qhuas nej xwb, hlub kom lawv tias nej yog neeg zoo. Ntseeg tseem ceeb lawm. Kev hlub mas yog tseem ceeb rau ntais, kev hlub mas nws thiaj qhia tseeb tseeb txog Vajtswv tus kheej, vim tias Vajtswv nws yog tus muaj nplooj siab hlub tiag tiag. Mas lub sij hawm peb ua Noel no mas yog peb muaj tib zoo saib mas Noel no mas peb yeej ua nco txog peb yam no thiab. Yexus no nws yeej tau los nyob hauv lub ntiaj teb no, nws tau los pub peb yam no rau peb. Nws yog tus uas Vajtswv txib los pub peb yam no rau peb. Nws yog tus los txhawb peb txoj kev ntseeg, los ua rau peb muaj kev cia siab, thiab yog los qhia Vajtswv txoj kev hlub rau peb lawm cov ntseeg. Mas peb yam uas Vajtswv pub rau peb no peb yuav tau muab saib rau nqi, saib muaj nqi na. Yog peb ua neej muaj peb yam no na peb lub neej yeej muaj kev ruaj ntseg. Peb yam no mas nws yuav zoo li peb tug ncej uas yuav tuav txheem peb lub neej na, kom peb lub neej tsis vau na, tsis qaug na, kom peb lub neej yuav nyob khov kho, tsis puas. Thiab peb yam no mas nws yuav zoo li peb txoj hlua na, uas yuav pab khi peb lub siab rau ntawm Vajtswv, kom peb ua tau ib tug neeg zoo rau ntawm Vajtswv. Peb cov tias muaj txij nkawm na, Yog peb muaj peb yam no peb lub neej yeej zoo xwb lawm cov ntseeg. Hnub no coob tus ua neej tsis zoo thiab ua neej puas tag li tsis muaj peb yam no. Ua neej ib tug yeej tsis ntseeg ib tug siab, ces thawj yam kev ntseeg ces ib leeg twb tsis ntseeg leej siab na. Nyiaj txiag yus twb tsis qhia tias yus muaj pes tsawg rau yus tus lub na, nyias siv nyias nyiaj, nyias them nyias nuj nqis. Qhov no twb yog ib qho teeb meem na, ua neej twb tsis muaj kev ntseeg siab na. Tom qab ntawd kev cia siab tsis muaj thiab na, cov neeg ua neej tsis muaj kev zoo siab na. Lawv ua neej ua li ua cas lwj sib ib xwb na, tsis muaj kev cia siab, pheej tias niag no mas kuv lam pheej nws xwb, yog kuv pom lwm tus zoo no kuv nrauj kiag kuv yuav. Yus lub hlwb pheej xav qhov no, yus tias kuv yuav tus mos zog tus niag no mej thaub no laus me ntsis lawm thiab. Ces yus ua neej yus tsis muaj kev cia siab na. Ces qhov no twb qhia tau tias lub neej yeej tsis rau tsis khov lawm, yus tsis muaj tus ncej txheem uas yog kev cia siab los txheem yus lub neej. Tom qab no qhov tseem ceeb tshaj plaws ces kev dub ntag. Yus ua neej yus yeej tsis muaj kev zam txim li. Yus mas xav ua tus ntxhais tawm mus ib tsuj tuag nti xwb, yus yuav tus hluas nkauj ntawd los mas yus npaj tias nws yuav los ua poj ruam rau kuv nkaus xwb, kuv yuav tsum tsuj nws tuag nti. Ho tus hluas nkauj ntawd nws ntse kawg nkaus thiab, nws tias kuv yuav tus no mas yuav nrhiav tus txiv ruam thiab, los ua qhev rau kuv thiab, kuv yuav ua poj nom noj nyob pw tim tsev. Yog no mas yog ua neej tsis muaj kev hlub na, no ces lub neej yeej puas tau lawm cov ntseeg. Yus tsis muaj peb tus ncej no txheem, tsis muaj peb yam no los cawm yus lub neej cov ntseeg. Mas peb yuav tsum ua tib zoo muab los saib hais tias peb yam no tseem ceeb rau peb lub neej tiag. Cov ua lub neej nyob tiaj tus thiab nyob ruaj ntseg tsis muaj teeb meem muaj kev kaj siab lug, yog cov ua neej muaj kev ntseeg siab, ua neej muaj kev cia siab, thiab ua neej muaj kev hlub. Ib leeg tsis tig dig, ib leeg tsis tig los dua ib leeg lub ntsej muag na. Cov neeg muaj luaj siab hlub mas nyias txawj txuag nyias lub ntsej muag. Ua neej nyob peb ua tsis tau neeg zoo txhua lub sij hawm, tiam sis yog peb sib hlub tiag peb yeej zam dhau tej teeb meem, yeej tuav tau peb lub neej kom peb lub neej tsis puas na. Qhov tseem ceeb na, Vajtswv saib Vajtswv yuav saib na, Vajtswv yuav ntsia peb na, peb txoj kev ua neej na. Yog peb muaj peb yam li no xwb na, Vajtswv yeej yuav tsis pub peb muaj kev sib cais ib zaug. Peb ua lub neej sib hlub muaj kev cia siab thiab muaj kev ntseeg tiag, ib leeg rau ib leeg, Vajtswv yeej tsis cais cov neeg zoo li ntawd ib zaug. Txawm tib neeg muab peb cais lawm lossis nyob ua lub neej nyob ntiaj teb no sab nqaij tawv sib cais los sab ntsuj plig tseem tau los sib pom thiab sib ntsib dua lawm. Vajtswv no Vajtswv muaj peb yam no, Vajtswv yeej txaus siab rau peb yam no. Leej twg muaj peb yam no ces Vajtswv yeej txaus siab rau nws, Vajtswv yeej yuav tsis muab nws cais ib zaug. Tsis cais ntawm Vajtswv mus thiab yeej tsis cais ntawm nws tus hlub li lawm. Ces kuv muaj ib zaj dab neeg uas hais txog txoj kev uas rov tau los nyob sib sau ua ke na ntawm ib niam txiv na, uas tau muab txoj kev ntseeg kev cia siab thiab kev hlub los cog rau ntawm Vajtswv, ces Vajtswv thiaj pub ib lub sij hawm rau nkawd rov los sib sau neej thaum no. Zaj dab neeg muaj li no, kuv muab piav xaus txhawb kuv zaj lus qhuab qhia. Zaj dab neeg nws hais no nyob Amelikas teb, nyob New York, lub zos New York, nyob ib pawg ntseeg. Pawg ntseeg no lawv nyuam qhuav nrhiav tau ib nkawm niam txiv xib hwb tshiab tshiab los tuav pawg ntseeg ntawd. Mas nkawm niam txiv xib hwb tshiab no yog ib tug xib hwb hluas, ces nws los tuav pawg ntseeg nyob Brooklyn, cov npau li Brooklyn nyob New York. Mas nws nyuam qhuav los nkag hauv pawg ntseeg tshiab no lub 10 hli ntuj, 11 hli ntuj. Ces nws los nkag no ces 12 hlis twb yuav txog Noel lawm ces nws yuav tsum tau npaj qhia Noel thiab npaj nrog cov ntseeg los mov noj Noel. Ces nws los saib lawv lub vij has mas lawv twb tsis tug li, puas tag, phab ntsa tej xim mas tev tag ho, pawg tuj mas twb tev tag li lawm. Tej rooj tog qias neeg tsis qias neeg li, tsis muaj leej twg txhuam li. Ces nws thiab nws poj niam nkawd rau siab los txhuam tias tsis tsuag na koj niam, wb txhuam tias ces ob hlis no xwb ces yuav ua Noel yuav caw neeg tuaj thiab, yog lawv pom tias neeg tau no yog cov ntseeg no, hais tias cov ntseeg zoo, cov ntseeg cov tub nkeeg tau li. Kab laug sab twb cab nplog tias no neb tsis muaj leej twg so. Ces lawv twb pom tias yus yog ib tug neeg tsis zoo, txoj kev tub nkeeg qhia tias yus ib tug neeg tsis zoo thiab. Ces nws thiab nws poj niam nkawd thiaj tu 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 txhuam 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 lub vij has no huv si. Ces nws twb zoo siab, nws tias ua koj niam wb ua zoo kawg nkaus na, twb tsis tau txog lub 12 hli ntuj na, ua no xwb twb muab ua zoo zoo lawm, zoo kawg nkaus. Nws zoo zoo siab na cas thaum txog kiag lub 12 hli ntuj tsis tau txog Noel xwb na, zoo li kwv yees li lub 18 December tsis tau txog lub December. Tiam sis nyob New York no mas vim tias muaj cua daj cua dub, cua daj cua dub los ntaus ob hnub nkaus xa nkawd lub vij has na, tsu tsev ya kiag hos nyob nram qab lub vij has na, li qhov chaw nws kuv qhuab qhia na nram qab na tus ntsa yeej cia li to ib lub qhov, vim tias thaum cua ntsawj tsu tsev ya ces ntshe muaj ntau yam khoom los tsoo na los nkaug lub muj nram qab na ces to ib lub qhov loj loj thiab. Ces twb yuav ua Noel ces qhov vij has to qhov tag li. Ces nws nyuaj siab ces nws tsis paub xyov ua cas tawm sab nraud tab tom tawm. Nws mus saib no cas muaj ib co hoo nyas lawv tuaj muag khoom nram zoov, lawv ib qho lag luam na, ib yam li marché de puce. Ces nws mus saib, ub, cas nws pom ib daim ntaub zoo nkauj li, daim ntaub no mas loj loj, loj tsawv. Daim ntaub no mas lawv muab xaws paj ntaub mas zoo, ces nyob hauv plawv mas lawv xaws ib tug ntoo khaub lig hauv. Lawv muag pheej pheej yig xwb vim tias lawv muag rau cov neeg pluag xwb. Ces nws zoo siab yuav daim ntaub ntawd los vim tias nws muab ntsia mas daim ntaub tab tom haum nkaus lub qhov to sab nram lub vim hav, ces nws muab npog kiag kom txhob pom, ces nws ua nws thiaj tsis txaj muag. Ces nws yuav daim ntaub ntawd los ces thaum nws muab daim ntaub nws ho txawb hauv lub vim hav ces nws pom ib tug pog laus tab tom khiav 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 khiav, tus pog laus ntawd laus heev na, retraité, tab tom khiav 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 caum lub npwv xwb na, nws gad tes nws lub npwv xwb na, ces lub npwv ploj dais lawm ces nws khiav los txog kiag ntawm lub vim hav. Ces nws nyob ntawm ntug kev ces nws tos lwm lub npwv xwb mam los. Ces npwv xwb no mas nws tsis zoo li yuav los tsheej xuab moos na, los 5 nas this thiab na, los tsum ntev li 30 nas this thiab no mam los ces no no pib los neige na, lub kaum ob hlis ntuj. Ces tus xib hwb ntawd tawm los pom tus poj niam los los nyob nraum zoov los los neige ces nws thiaj hlub tus poj niam tias, Ub, yog li ces madam, koj tseem tos koj lub npwv ntev ces koj kuj nkag nyob hauv vim hav, nyob hauv muaj sofa thiab sov so mas nyob ib nyuag pliag koj lub npwv los koj mam rov tawm. Ces tus poj niam nws kuj tias ua li ces nws nkag los nyob hauv ces nws saum twb nws ntsiag to. Ces xib hwb rau rau siab ua xib hwb txoj hauj lwm tab tom tu lub vim hav ces xib hwb muab daim ntaub los npog lub qhov to na, tab tom muab daim ntaub tab tom los dai khi muab ntsia npog. Ces nws ntsia ntsia daim ntaub no ces nws tias, Xib hwb, daim ntaub no koj tau qhov twg los na? Koj mus yuav qhov twg los? Kuv nyuam qhuav yuav kiag tag kis no, kuv mus yuav tom tab laj tshav quam na, es los npog lub qhov no mas. Nws tias lub vim hav quam tag cua daj dua ntaus ces kuv tsis paub li, lub sij hawm no maj maj thiab ces muab qhov no npog seb zoo li cas. Mas xib hwb muab daim ntaub no npog xwb mas zoo li lub vim hav no ces zoo tag li lawm. Txhua yam teeb meem thiab tej nyuag kev puas ces ntxim cia li zoo, lub vim hav ces zoo nkauj. Tiam sis nws hais rau xib hwb tias, Ub, daim ntaub no koj sim mus saib nyob nram qab, ib sab ntawm daim ntaub no mas saib nws puas sau kuv lub npe nyob ib sab ntawd, vim tias daim ntaub no phim daim ntaub puag thaum ub kuv xaws na. Ces xib hwb tig daim ntaub muab saib no, Ub, koj lub npe hu cas? Nws tias, Kuv lub npe hu lub npe Amelikas. Ces, Ub, yog kuv lub npe sav nyob ib sab ntawd. Ces nws thiaj piav nws lub neej zaj dab neeg rau tus xib hwb tias, Xib hwb, koj puas paub tias daim ntaub no thaum ub na kuv tseem hluas hluas kuv tus txiv na ua neej nyob Autriche, thaum lub sij hawm Seconde Guerre mondiale na, cov Allemand cov Nazi lawv tuaj kav tag nrho cov teb chaws ces Autriche yeej nyob sous l'occupation allemande no ces cov Allemand cov Nazi no mas ntes cov txiv neej coj mus kaw vim tias cov txiv neej no mas yog cov yuav tua tau neeg. Ces kuv tus txiv ntshai ces lawv tuaj nrhiav ntes kuv tus txiv na. Ces lub sij hawm no mas kuv xaws daim paj ntaub no tiag. Wb tab tom ua neej nyob Autriche kuv xaws daim paj ntaub no ces wb ntshai ces kuv tus txiv hais rau kuv tias, Koj khiav ua ntej ne koj niam, koj khiav ua ntej kuv mam lawv koj qab ib vas thiv tom qab ntawd koj khiav ua ntej. Ces poj niam thiaj li xub khiav ua ntej tuaj Amelikas teb. Ces tus txiv nws tseem tos me ntsis na has, lawv muab ntes tau, khiav tsis dim, lawv muab ntes tau tus txiv ces muab tus txiv kaw tau ntev xyoo, twb muaj tau 30 xyoo txog lub sij hawm nws hais rau tus xib hwb ntawd, 35 xyoos. Ces nws thiaj li hais no rau tus xib hwb ces xib hwb tias, Yog li cas koj lub neej muaj kev tu siab li yom? Ces nws piav piav no tag ces tom qab lawm xib hwb ho ua siab xa nws los nws tsev, nws tias kuv tsev kuv nyob tsis deb, yog li 15 nas this ntawd lub vim hav los los nej xwb ces tsis pom npwv xwb ces xib hwb txaus siab coj mus tsev. Ces thaum txog hnub no ces neeg caw neeg tuaj coob coob ces xib hwb qhuab qhia, ces lawv hu nkauj lom zem thiab xib hwb qhuab qhia tag ces sawv daws noj mov tag sawv daws mus tsev, tiam sis muaj ib tug pus thaub los nyob zaum ntawm ib lub npog nws tsis txav chaw li, nws tsis mus tsev li nyob ntawd. Ces xib hwb los nug nws tias, Ub, sawv daws mus tsev tag tshuav koj, koj tsis mus tsev, koj zoo siab nyob ntawm no los? Ces nws tias, Xib hwb, kuv muaj ib lo lus nug koj, daim ntaub nyob puag nram qab lub vim hav na, koj tau mus qhov twg los thiab? Ces nws tias, Ub, daim no kuv nyuam qhuav mus yuav ob peb hnub ua ntej no kuv yuav los muab thaiv qhov ntawd vim tias tau qhov ntshav xwb os. Ub, daim ntaub no mas zoo kiag li kuv tus poj niam daim na, thaum ub na, wb ua neej na, nyob Autriche mas kuv tus poj niam xaws daim ntaub no mas nws zoo kiag li kuv poj niam daim na. Kuv xav tias nyob ntiaj teb no tsis muaj ob daim zoo ib yam li os. Daim no yuav tsum kuv tus poj niam daim xwb pob. Ces thaum no ces xib hwb paub kiag tias, Ub, yog tus txiv lauj. Ces xib hwb tias, Yog no mas hnub no ib hnub zoo rau koj na, Noel mas c'est la magie Noel. Yog koj tsis xav cas mas kuv coj koj mus saib tus neeg yom. Ces tsis paub tias nws poj niam. Tus poj, tias kuv coj koj mus saib tus neeg, tus neeg no mas nws thiaj qhia tau tias daim ntaub yog dab tsi tiag, nws thiaj piav tau rau koj meej. Xwb coj nws mus ces nws laus laus twb tshee lub nkuav, xwb tseem pab nws cev tuav tes nce peb thawm ntaiv ces tshuav ob thawm ntaiv nws nce nws mus khob qhov rooj, qhib plho rau yog nws tus poj niam. Ces nws tus poj niam twb ua neej laus laus twb tshee lub nkuav li ntawd na, tus poj niam yeej tsis tau yuav txiv li thiab. Ho nws no nws laus laus tshee lub nkuav li ntawd los nws yeej tsis tau yuav txiv li thiab, tseem nco ntsoov nws tus poj niam thiab. Mas qhov tias nkawd rov los sib sau tau ua ke no mas sib sau tau ua ke los nyob hauv lub vij ham. Los ntawm txoj kev tias tuaj pom Vajtswv. Thiab nkawd daim ntaub ntawd los vim tias nkawd xaws ib tug ntoo khaub lig uas yog hais txog qhia txog Tswv Yexus, Tswv Yexus tus uas los cawm neeg ntiaj teb. Mas nkawd ua, tus poj niam xaws daim ntaub uas tus ntoo khaub lig nyob hauv plawv. Ces Vajtswv no yeej pom nkawd txoj kev sib hlub, kev cia siab thiab kev ntseeg loj heev, Vajtswv thiaj li pub sij hawm rau nkawd rov los sib sau ke. Mas nkawd zoo siab kawg nkaus. Mas peb ua neeg mas cov ntseeg lub sij hawm peb ua neeg no peb yuav tsum muaj kev zoo siab ib yam li nkawd niam txiv ntawd. Txoj kev rov tau los sib ntsib na, sib pom dua na, yog qhov kev zoo siab. Hnub no nej sawv daws tuaj no los peb yeej zoo siab hais tias nej tuaj koom peb. Yog ib lub sij hawm peb yuav sib koom ua ke, noj ib pluas mov ua ke, qee tus yus paub yus ho tau rov sib ntsib dua, sib pom dua. Noj mov ua ke los ntawm peb txoj kev ntseeg uas yog ntseeg Tswv Yexus. Peb yuav noj Noel ua ke los ntawm peb txoj kev cia siab rau peb tus Tswv Yexus. Thiab peb noj Noel, peb tsum noj Noel los ntawm Vajtswv txoj kev hlub, los ntawm Tswv Yexus txoj kev hlub uas Tswv Yexus los. Mas xyoo no Noel mas sawv daws ua mas yeej sib faib khoom, yog lub sij hawm sawv daws faib khoom. Kev txwj laus tsis muaj ka dua no ne, tiam sis mas kev txawj zoo siab caw nej txhua tus mus txais Vajtswv peb yam khoom plig uas tsis txawj ploj tsis txawj puas, tsis txawj lwj li. Peb yam khoom plig ntawd yog kev ntseeg, kev cia siab thiab kev hlub. Yog nej muaj peb yam no, coj peb yam no mus siv ua neej, ua peb tus ncej theem nej lub neej, nej lub neej yeej muaj kev sov siab xwb cov ntseeg. Tseem ceeb. Yog li Noel lub sij no peb ua Noel, peb tsis ua Noel commercial, peb tsis ua Noel noj chocolate los thiab noj caviar, noj saumon fumé. Peb ua Noel no peb tsum nco ntsoov txog peb yam no thiab os cov ntseeg. Txawm tom qab ntawd nej noj saumon fumé, noj caviar los nyob ntawm nej, tiam sis nej tsum nco ntsoov tias Noel lub ntsiab lus yog qhia txog peb yam no thiab. Noel no mas yuav tsum ua rau peb nco txog tias peb txoj kev ntseeg yog txoj twg, peb qhov kev cia siab yog cia siab rau leej twg, thiab peb noj Noel no los ntawm leej twg, los ntawm leej twg txoj kev hlub, los ntawm Tswv Yexus txoj kev hlub. Noel no mas yog ib lub fête religieuse chrétienne, tsis yog Khej os, Khej tsis ua Noel na. Peb los peb tsis ua Khej cov fête thiab os, yog Khej ua lais Khej tua mus toos, peb tsis nrog Khej tua mus toos. Kom peb nco ntsoov tias Noel mas yog ib lub fête religieuse chrétienne. Yog nej yog ib tug ntseeg ib tug chrétien thiab mas nej tsum nco ntsoov txog peb yam. Peb yam no mas yuav pab cawm nej txoj sia, vim tias peb yam no yuav nyob mus ib txhis. Kom peb nco ntsoov li no, Noel muaj peb lub ntsiab lus nyob lub sij hawm Noel. Peb sawv daws koom siab thov Vajtswv xaus Vajtswv txoj lus. Vajtswv yog peb leej txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej, tus muaj txoj kev hlub puv npo, ua koj tsaug rau koj txoj lus no koj tseem tau qhuab ntuas peb qhia peb, kom peb nco ntsoov tias koj leej tub Tswv Yexus los hauv ntiaj teb no yog los muab peb yam no rau peb. Es thov koj foom koj hmoov kom peb yam no yuav pab cawm peb txhua tus txoj sia. Thov los ntawm Tswv Yexus koj lub npe zoo kawg nkaus. Amees.